Hello and welcome back to my vlog. Hwnkhe ang tabuk thangwi tong bazaro ani ATM nagnai. Hwnkhe so norok enjoy khaidi ani vlog, chajak like share khaidi, aswkno malai norok bai vlog ni bazaro. Bye. So hwnkhe tabuk main road o sokphaikha, gari rok onek kom. Election bir ni bagwi gondogol nangmani bagwi gari cholamani, gari cholimani kom. Tei norok nai tongnai ani vlog puila simi paithak jora chwng thangwi tongo. Hwnkhe tabuk it bata laikha thangwi tongo chwng babai kwnwi. So gari rok kom ba aswk tongthokya wngwi tongkha ta main road rogo. Agile gari se side rwbaiya ba. Hwnkhe norok nai tongdi, chajak khe like, share khaidi, subscribe khaidi. Tai view bai enjoy khaidi norok naidi, tongthok jaga. So hwnkhe sokphaikha tabuk bank o. Tabuk ATM bo log logi mankha, tamoni hwnkhe borok onek kom ba. Tai ani no first, ang no first phaio ATM o. Tabuk ko mankha ani ATM, tabuk chwng nogo thangnai. So keep watching till the end. Bye. Hwnkhe tabuk nogo thangwi tongo, mwkhang rok leta pata naidi. So gari kom mane ang nokno sajak puila o no gari kom hwnwi. Bisa mojok gari kom. Hwnkhe tabuk thangwi tongo nogo. Norok joto vlog chajak like, share khaidi, tei subscribe khaidi. Aswkno tini vlog. Bye.